AZV lo cubri henter e poblacion Arubiano. Nos tin cu reforma e seguro pa nos por mantene y garantisa AZV pa futuro generacion. E vergrijzing ta bira un problema grandi. Un poblacion cu ta avansa den edad lo Subi e gastunan den un azv. Mayoria di dòkter i spesialista tabata sumamente kontentu. Bo tabata sa sigur ku tur luna bo ta wòrdu pagá. Nos ta saka entre mil pa 1200 pashènt pa aña. Den dos ora nos ta kla pa transportá un pashènt. Azv ta algu hopi bon pa nos tur. Nos no por sin azv. E ta importante pa nos tur ku ta den poseshon di un karchi di azv realisá ku kuido médiko ta un derecho di nos tur, pero e ta nos deber tambe pa mantené su nivel di kalidat. Kon? Pa kuminsá definiendo e dosnan aki, pues e derecho i deber di kada ken. Azv su su derecho di di ser i e kobertura i ken ta un asegurado tur kos ta reglá den un lei. Dus tur kos ku nos hasi mester pas ku e lei aki. Lei ta splika ku tur hende ku ta legalmente registrá den e registro sivil Pues cu ta residencia na Aruba tin derecho riba azv. E deber di azv ta pa ofrece un cuido medico basico, accesibel, eficiente y eficaz. Ora nos wak kico ta cuido eficaz y efectivo nos ta wak e kico ta comun den e profesion. Dus por ehempel cosnan experimental no ta no ta cubri. Den liñanan grandi e pakete di azv ta duna e derecho na diferente servicionan manera, acceso na dokter di cas, cual bo ta keda registra na dje, acceso na specialista, estadia den hospital, acceso na remedinan, un pakete limita na fisioterapia, acceso na partera, y cuido medico den exterior ora cu esaki no por keda proveé na cas mes. Pa loke ta medionan auxiliar, manera por ehempel rolstoel, protese y meanan special, tin condicionnan limita manera un eigen bijdrage. Ta importante pa resalta cu tur e servicionan aki ta bay segun referencia di dokter of specialista. Banda di su deber di duna cuido medico, AZV ta reconoce derecho di su aseguradonan pa un cuido di nivel y un forma cu por yega na esaki ta di ta transparente pa kehonan cu ta drenta. Berdad ta cu maneho di keho por ta complica pa navega, pero desde 2019 e ta obligatorio pa tur dunador di cuido atende cu tur keho cu keda entrega cerca nan of referiendo na nan servicio of personal. Den nos sistema di cuido medico nos ta conta cu Departamento di Inspeccion di Salud Aruba, IVA. Nan rol ta bon defini, cual ta pa duna informacion y guia n'e persona n'e momento cu e ta sinti cu e tin cu entrega un keho riba algo cu el a experencia den su cuido medico ricibi. Tin tres forma pa entrega un keho, via email, meldpunt@iva.aw, via e website di iva, unda tin un formulario cu tin cu keda yena, of por pasa personalmente na oficina di iva pa pidi un cita. Si acaso e persona entrega e keho cerca nos na inspectie, nos ta manda un carta pa e dunador di cuido en cuestion y nos ta splik'ele cu tin un keho contra e dunador di cuido aki y cu mester atende cu esaki dentro di seis siman. Dus full e dus e dunador di cuido e ora lo haci full un investigacion y lo tuma contacto tambe bek cu e esun cu a entrega e keho, anto asina nan por palabra cu otro y tin un gesprek y papia cu otro e ora kico lo lo a bay robes y nan nan ta haci nan mesun investigacion. E kehonan aki ta kai bou di un lupa hopi importante, pasobra kada keho tin un mensahe y un meta final, un kuido médiko kada ves mas elevá. Pa nos, pa inspectie, e kehonan ku ta drenta ta hopi importante pasobra e ta duna nos señalnan den e veld di kuido unu ku mester mas atenshon. Inspectie Volksgezondheid, bon dia. Ta hasi distinshon entre keho, notifikashon i kalamidat. Dus esei ta wòrdu hasí na meldpunt mes, unda ku ora ku un keho drenta, e meldpuntmedewerker e ora ta ta wak si e keho ta hopi grave, dus si e persoon, den e kaso aki e persona a keda ku ya un blijvende schade, manera nan ta bisa. I ora esei lo wòrdu eskalá na Inspecteur Gezondheidszorg di biaha. Semper por eskalá un keho unda un komishon independiente yamá un klachtenkommissie ta bolbe revisá e keho i asina evaluá e paso siguiente ku por ta uno mas severo. Entrega di un keho por ta zona algo negativo inisialmente, pero ta positivo so por sali di esaki, pasobra e meta final ta pa mehorá i evitá p'e kehonan aki keda na bida i pareu ku esaki elevá e kuido médiko ku nos ta risibiendo awe i lo tin ku sigui risibí den futuro. Pasobra laga nos no lubidá ku kuido médiko ta algu ku nos tur, sea direkto òf indirektamente, lo mester topa kuné un dia i nos kier pa ora e toka nos e ta uno di un pakete amplio i ku nos por konfia aden ku wowo será.